an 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 mailla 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 kasta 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 einhver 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 krakki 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 bíddu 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 fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá hellir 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 orsök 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 gras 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 an an mæla mæla kasta kasta einhver einhver krakki krakki bíddu bíddu fara fram hjá hellir hellir orsök orsök gras gras hver sem er hver sem er hver sem er hver sem er fljótur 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 ellefta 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 einu sinni einu sinni einu sinni einu sinni
Trubla. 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 Úlfur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Reglíf. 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 Kúla. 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 Hæð. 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 Hver sem er. Hver sem er. Fljótur. Fljótur. Ellefta. Ellefta. Einu sinni. Einu sinni. Trubla. Trubla. Úlfur. Úlfur. Flýttu þér. Flýttu þér. Reglíf. Reglíf. Kúla. Kúla. Hæð. Hæð. Jól. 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 Fylla. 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 Skák. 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 Fjórða. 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 Sína. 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 Vekkur. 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 Fagna. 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 Bath. Bath. Bath.
Bath. Vinna. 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 Jól. Jól. Fylla. Fylla. Skák. Skák. Fjórða. Fjórða. Sína. Sína. Vekkur. Vekkur. Fagna. Fagna. Bað. Bað. Vinna. Vinna. Gegn. Gegn. Fyrst. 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 Fjara. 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 Blása. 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 Þakka. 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 Strax. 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 Fau. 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 Hitti. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Innihalda. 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 Rólegur. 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 Fyrst. Fyrst. Fjara. Fjara. Blása. Blása.
Þakka. Þakka. Strax. Strax. Fá. Fá. Hiti. Hiti. Nú þegar. Nú þegar. Innihalda. Innihalda. Rólegur. Rólegur. Safna. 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 Dýrmætur. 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 Undarlegt. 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 Mynd. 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 Hált. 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 Eiga. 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 Byggja. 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 Líka. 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 Giftast. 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 Uppskeru. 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 Safna. Safna. Dýrmætur. Dýrmætur. Undarlegt. Undarlegt. Mynd. Mynd. Hált. Hált. Eiga. Eiga. Byggja. Byggja. Líka. Líka. Giftast. Giftast. Uppskeru. Uppskeru. Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Hlusta. Feimin. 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 Hver. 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 Nokkrir. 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 Tvisvar. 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 Mun. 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 Mest. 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 Uppáhalds. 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 Íta. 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 Hunsa. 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 Hlusta. Hlusta. Feimin. Feimin. Hver. Hver. Nokkrir. Nokkrir. Tvisvar. Tvisvar. Mun. Mun. Mest. Mest. Uppáhalds. Uppáhalds. Íta. Íta. Hunsa. Hunsa. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Súkkulaði. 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 Frægur. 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 Svo. Svo. Svo.
Sundl. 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 Rífast. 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 Keppninni. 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 Viðgerð. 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 Án. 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 Þeirra. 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 Koma með. Koma með. Súkkulaði. Súkkulaði. Frægur. Frægur. Svo. Svo. Sundl. Sundl. Rífast. Rífast. Keppninni. Keppninni. Viðgerð. Viðgerð. Án. Án. Þeirra. Þeirra. Snjallt. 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 No. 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 Mikilvægt. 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 Fullkomin. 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 Láta. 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 Andstæða. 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 Skilja. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Rúm. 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 Bráð. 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 Snjallt. Snjallt. Nó. Nó. Mikilvægt. Mikilvægt. Fullkomin. Fullkomin. Láta. Láta. Andstæða. Andstæða. Skilja. Skilja. Hringur. Hringur. Rúm. Rúm. Bráð. Bráð. Lína. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Nerra. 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 Málmur. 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 Vista. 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 Lána. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Latur. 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 Lesa. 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 Oft. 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 Lína. Lína. Búa til. Búa til. Hnerra. Hnerra.
Málmur. Málmur. Vista. Vista. Lána. Lána. Annaðhvort. Annaðhvort. Latur. Latur. Lesa. Lesa. Oft. Oft. Ferð. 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 Hillu. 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 Hvað. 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 Heimurinn. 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 Sviði. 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 Tár. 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 Eyða. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öðlast. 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 Við. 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 Ferð. Ferð. Hillu. Hillu. Hvað. Hvað. Heimurinn. Heimurinn. Sviði. Sviði. Tár. Tár. Eyða. Eyða. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öðlast. Öðlast. Við. Við. Met.
Met. Met. Met. Saga. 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 Happen. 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 Poka. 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 Diskur. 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 Höfuðverkur. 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 Verð. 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 Tjá. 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 Matvöruverslun. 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 Áhugamál. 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 Met. Met. Saga. Saga. Happen. Happen. Poka. Poka. Diskur. Diskur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Verð. Verð. Tjá. Tjá. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Áhugamál. Áhugamál. Hljóður. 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 Ferðast. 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 Nema. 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 Viss. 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 Viss.
Skál. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Finna. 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 Hamar. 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 Tungumál. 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 Hljóður. Hljóður. Ferðast. Ferðast. Nema. Nema. Viss. Viss. Skál. Skál. Æfa sig. Æfa sig. Finna. Finna. Hamar. Hamar. Tungumál. Tungumál. Vondur. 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 Örlítið. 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 Áttunda. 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 Gróft. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Íkorna. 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 Fyrirtæki. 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 Ódýr. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Jarðvegur. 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 Daglega. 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 Vondur. Vondur. Örlítið. Örlítið. Áttunda. Áttunda. Gróft. Gróft. Koma inn. Koma inn. Íkorna. Íkorna. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Ódýr. Ódýr. Jarðvegur. Jarðvegur. Daglega. Daglega. Kynna. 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 Duglegir. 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 Björt. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Stykki. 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 Háskóli. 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 Ósk. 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 Pinta. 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 Velja. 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 Skifta. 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 Kynna. Kynna. Duglegir. Duglegir. Björt. Björt.
Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stykki. Stykki. Háskóli. Háskóli. Ósk. Ósk. Binda. Binda. Velja. Velja. Skipta. Skipta. Einmana. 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 Lífið. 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 Stærð. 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 Olja. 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 Kvarta. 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 Klæðast. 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 Stöð. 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 Meða. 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 Áætlun. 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 Risaðla. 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 Einmana. Einmana. Lífið. Lífið. Stærð. Stærð. Olja. Olja. Kvarta. Kvarta. Klæðast. Klæðast. Stöð. Stöð. Meiða. Meiða. Áætlun. Áætlun. Risaðla. Risaðla. Tilheyra.
Tilhera. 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 Útskrifast. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Frumskógur. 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 Vasaklútur. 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 Bænum. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fær. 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 Pósthús. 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 Tilhera. Tilhera. Útskrifast. Útskrifast. Kveikja á. Kveikja á. Frumskógur. Frumskógur. Vasaklútur. Vasaklútur. Bænum. Bænum. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Í gegnum. Í gegnum. Fær. Fær. Pósthús. Pósthús. Teiknimynd. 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 Ýmsar. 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 Þvottahús. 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 Nagli. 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 Nagli.
Seja. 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 Vel. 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 Hugur. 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 Skipstjóri. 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 Setning. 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 Fyrirgefningu. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Ýmsar. Ýmsar. Þvottahús. Þvottahús. Nagli. Nagli. Segja. Segja. Vel. Vel. Hugur. Hugur. Skipstjóri. Skipstjóri. Setning. Setning. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Sársauki. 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 Ungfrú. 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 Neitt. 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 Aldrei. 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 Orðabók. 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 Rúlla. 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 Virðingu. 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Ljúfengur.
Ljúfengur. Dónalegur. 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 Fjársjóður. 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 Sársauki. Sársauki. Ungfrú. Ungfrú. Neitt. Neitt. Aldrei. Aldrei. Orðabók. Orðabók. Rúlla. Rúlla. Virðingu. Virðingu. Ljúfengur. Ljúfengur. Dónalegur. Dónalegur. Fjársjóður. Fjársjóður. Friður. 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 Pakki. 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 Frí. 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 Trúa. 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 Flytja. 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 Klifra. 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 Heiðarlegur. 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 Tannkrem. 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 Vandræði. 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 Kettlingur. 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 Friður. Friður. Pakki. Pakki. Frí. Frí.
Trúa. Trúa. Flytja. Flytja. Klifra. Klifra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tannkrem. Tannkrem. Vandræði. Vandræði. Kettlingur. Kettlingur. Kenna. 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 Stemma. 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 Endurheimta. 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 Slys. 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 Úti. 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 Venja. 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 Hreyfing. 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 Starf. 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 Sætur. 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 Sölu. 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 Kenna. Kenna. Stemma. Stemma. Endurheimta. Endurheimta. Slys. Slys. Úti. Úti. Venja. Venja. Hreyfing. Hreyfing. Starf. Starf. Sætur. Sætur. Sölu. Sölu. Greiði.
Greiði. Greiði. Greiði. Gott. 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 Inni. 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 Foreldrar. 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 Ljóð. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fortíð. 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 Sleppa. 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 Telja. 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 Snyrtilegur. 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 Greiði. Greiði. Gott. Gott. Inni. Inni. Foreldrar. Foreldrar. Ljóð. Ljóð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fortíð. Fortíð. Sleppa. Sleppa. Telja. Telja. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Borð. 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 Hækkaði. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Öld. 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 Öld.
Sjúkrabíll. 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 Sulta. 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 Kínverska. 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 Ótti. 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 Fyrirgefa. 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 Þungur. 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 Borð. Borð. Hækkaði. Hækkaði. Skiptast á. Skiptast á. Öld. Öld. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sulta. Sulta. Kínverska. Kínverska. Ótti. Ótti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Þungur. Þungur. Neta. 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 Petra. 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 Tvöfalt. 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 Própa. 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 Inngangur. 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 Annað. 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 Vinsamlegast. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Leiðilegur.
Leiðilegur. Grínisti. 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 Þjóta. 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 Neta. Neta. Betra. Betra. Tvöfalt. Tvöfalt. Hrópa. Hrópa. Inngangur. Inngangur. Annað. Annað. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Leiðilegur. Leiðilegur. Grínisti. Grínisti. Þjóta. Þjóta. Kjósa. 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 Bílskúr. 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 Sjötta. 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 Alveg. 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 Alltaf. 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 Mæta. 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 Markaður. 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 Verkfall. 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 Verða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kjósa. Kjósa. Bílskúr. Bílskúr. Sjötta. Sjötta.
Alveg. Alveg. Alltaf. Alltaf. Mæta. Mæta. Markaður. Markaður. Verkfall. Verkfall. Verða. Verða. Á bak við. Á bak við. Sandur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Klóra. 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 Slæmt. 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 Deila. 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 Mikið. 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 Áhorfendur. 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 Nemandi. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Sólríka. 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 Sandur. Sandur. Á meðan. Á meðan. Klóra. Klóra. Slæmt. Slæmt. Deila. Deila. Mikið. Mikið. Áhorfendur. Áhorfendur. Nemandi. Nemandi. Á milli. Á milli. Sólríka. Sólríka. Má.
Mau. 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 Ennþá. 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 Engill. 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 Baðherbergi. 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 Aðeins. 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 Framboð. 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 Hósti. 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 Annar. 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 Passa. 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 Knúsa. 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 Má. Má. Ennþá. Ennþá. Engill. Engill. Baðherbergi. Baðherbergi. Aðeins. Aðeins. Framboð. Framboð. Hósti. Hósti. Annar. Annar. Passa. Passa. Knúsa. Knúsa. Sem. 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 Læsa. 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 Meðal. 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 Ræðu. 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 Ræðu.
Áhugavert. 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 Lá. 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 Festa. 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 Vakandi. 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 Skáp. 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 Bæði. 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 Sem. Sem. Læsa. Læsa. Meðal. Meðal. Ræðu. Ræðu. Áhugavert. Áhugavert. Lá. Lá. Festa. Festa. Vakandi. Vakandi. Skáp. Skáp. Bæði. Bæði. Engin. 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 Íkring. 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 Greiða. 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 Segull. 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 Fylgja. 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 Kalla. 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 Sammála. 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 Eia. Eia. Eia.
Eiga. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Neita. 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 Engin. Engin. Í kring. Í kring. Greiða. Greiða. Segull. Segull. Fylgja. Fylgja. Galla. Galla. Sammála. Sammála. Eiga. Eiga. Taka eftir. Taka eftir. Neita. Neita. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Lím. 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 Flugmaður. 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 Umönnun. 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 Gefa. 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 Augnablik. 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 Sjönda. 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 Afrita. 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 Svangur. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Lím. Lím.
Flugmaður. Flugmaður. Umönnun. Umönnun. Gefa. Gefa. Augnablik. Augnablik. Sjönda. Sjönda. Afrita. Afrita. Svangur. Svangur. Þótt. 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 Tjörn. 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 Pita. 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 Vaksa. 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 Flýja. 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 Manneskja. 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 Notæft. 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 Efni. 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 Fljótlega. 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 Japanska. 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 Þótt. Þótt. Tjörn. Tjörn. Bíta. Bíta. Vaksa. Vaksa. Flýja. Flýja. Manneskja. Manneskja. Notæft. Notæft. Efni. Efni. Fljótlega. Fljótlega. Japanska. Japanska. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Fjórðungur. Löngun. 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 Gott. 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 Hækka. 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 Sofa. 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 Þreyttur. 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 Alvöru. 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 Mars. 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 Sirkus. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Gatt. Gatt. Löngun. Löngun. Gott. Gott. Hækka. Hækka. Sofa. Sofa. Þreyttur. Þreyttur. Alvöru. Alvöru. Mars. Mars. Sirkus. Sirkus. Kolkrabba. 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 Konguló. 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 Vilt. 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 Biomint. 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 Biomint.
Rik. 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 Pilen. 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 Saltur. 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 Vestu. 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 Par. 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 Hátt. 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 Kolkrabba. Kolkrabba. Könguló. Könguló. Vilt. Vilt. Bíómynd. Bíómynd. Rik. Rik. Bílinn. Bílinn. Saltur. Saltur. Vestu. Vestu. Par. Par. Hátt. Hátt. Gjöf. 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 Sprunga. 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 Vatnið. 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 Lif. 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 Traga. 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 Nútíma. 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 F. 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 Afíða. Afíða. Afíða.
Áfíða. Takmörk. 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 Ekkert. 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 Gjöf. Gjöf. Sprunga. Sprunga. Vatnið. Vatnið. Lyf. Lyf. Draga. Draga. Nútíma. Nútíma. Ef. Ef. Afhýða. Afhýða. Takmörk. Takmörk. Ekkert. Ekkert. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sveifla. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Undra. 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 Hrættur. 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 Sapp. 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 Myrkur. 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 Þyrla. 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 Sitja. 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 Varlega. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Sveifla. Sveifla. Við hliðina á. Við hliðina á.
Undra. Undra. Hrættur. Hrættur. Sapp. Sapp. Myrkur. Myrkur. Þyrla. Þyrla. Sitja. Sitja. Varlega. Varlega. Kröku. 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 Allavega. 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 Opinber. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Haf. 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 Þetta. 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 Hættulegt. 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 Skref. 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 Höll. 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 Útskýra. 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 Kröku. Kröku. Allavega. Allavega. Opinber. Opinber. Í uppnámi. Í uppnámi. Haf. Haf. Þetta. Þetta. Hættulegt. Hættulegt. Skref. Skref. Höll. Höll. Útskýra. Útskýra. Höndla.
Höndla. Höndla. Höndla. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vísindi. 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 Heyra. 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 Verður. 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 Nefna. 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 Síðan. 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 Erfitt. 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 Miðja. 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 Erlendum. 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 Höndla. Höndla. Hér að framan. Hér að framan. Vísindi. Vísindi. Heyra. Heyra. Verður. Verður. Nefna. Nefna. Síðan. Síðan. Erfitt. Erfitt. Miðja. Miðja. Erlendum. Erlendum. Standa. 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 Mikill. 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 Virðast. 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 Búast. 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 Búast.
Himinn. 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 Jafnvel. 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 Sigla. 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 Magaverkur. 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 Útsýni. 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 Brjóta. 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 Standa. Standa. Mikill. Mikill. Virðast. Virðast. Búast. Búast. Himinn. Himinn. Jafnvel. Jafnvel. Sigla. Sigla. Magaverkur. Magaverkur. Útsýni. Útsýni. Brjóta. Brjóta. Stutt. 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 Dauður. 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 Augljóslega. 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 Leikhús. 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 Öðruvísi. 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 Röð. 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 Saman. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Rétt. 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 Aftur. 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 Stutt. Stutt. Dauður. Dauður. Augljóslega. Augljóslega. Leikhús. Leikhús. Öðruvísi. Öðruvísi. Röð. Röð. Saman. Saman. Ríkur. Ríkur. Rétt. Rétt. Aftur. Aftur. Ævintýri. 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 Hugsa. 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 Undirrita. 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 Fella. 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 Móta. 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 Bekknum. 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 Kæru. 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 Kastala. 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 Back. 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 Hugrekki. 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 Ævintýri. Ævintýri. Hugsa. Hugsa. Undirrita. Undirrita.
Fella. Fella. Móta. Móta. Bekknum. Bekknum. Kæru. Kæru. Kastala. Kastala. Hugrekki. Franska. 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 Gæti. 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 Klárt. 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 Þörf. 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 Tölva. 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 Markmið. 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 Hvar. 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 Leyfa. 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 Heimskur. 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 Annar. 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 Franska. Franska. Gæti. Gæti. Klárt. Klárt. Þörf. Þörf. Tölva. Tölva. Markmið. Markmið. Hvar. Hvar. Leyfa. Leyfa. Heimskur. Heimskur. Annar. Annar. Sjúkrahús.
Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Þjófur. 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 Hávar. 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 Blokk. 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 Vinkjarnlegur. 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 Hefðbundin. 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 Þægilegt. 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 Bitur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Þjófur. Þjófur. Hávar. Hávar. Blokk. Blokk. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Hefðbundin. Hefðbundin. Þægilegt. Þægilegt. Bitur. Bitur. Halda áfram. Halda áfram. Breiða út. Breiða út. Gleyma. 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 Hönnuður. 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 Taka. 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 Þorp. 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 Þorp.
Verkfræðingur. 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 Kraftaverk. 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 Eldhús. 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 Leigubíl. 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 Eitthvað. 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 Almennt. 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 Gleyma. Gleyma. Hönnuður. Hönnuður. Taka. Taka. Þorp. Þorp. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Kraftaverk. Kraftaverk. Eldhús. Eldhús. Leigubíl. Leigubíl. Eitthvað. Eitthvað. Almennt. Almennt. Hræðinlegt. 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 Strönd. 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 Dagsetning. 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 Herra. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Teikna. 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 Dagblað. Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Nágranni. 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 Sópa. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Strönd. Strönd. Dagsetning. Dagsetning. Herra. Herra. Rugla saman. Rugla saman. Teikna. Teikna. Dagblað. Dagblað. Nágranni. Nágranni. Sópa. Sópa. Vandræðalegur. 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 Kóróna. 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 Skína. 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 Vinsæll. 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 Kartöflu. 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 Reiður. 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 Einkaaðila. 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 Fingur. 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 Tungu. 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 Bara. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Kóróna. Kóróna. Skína. Skína.
Vinsæll. Vinsæll. Kartöflu. Kartöflu. Reiður. Reiður. Enga aðila. Enga aðila. Fingur. Fingur. Tungu. Tungu. Bara. Bara. Peninga. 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 Skríða. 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 Vitlaus. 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 Flucht. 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 Fiona. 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 Slätt. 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 Blod. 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 Trust. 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 Skjóta. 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 Halda. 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 Peninga. Peninga. Skríða. Skríða. Vitlaus. Vitlaus. Flucht. Flucht. Þjóna. Þjóna. Slétt. Slétt. Blóð. Blóð. Traust. Traust. Skjóta. Skjóta. Halda. Halda. Súr.
Súr. Súr. Súr. Höfuðborg. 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 Munur. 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 Reiðufé. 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 Hata. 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 Körfubolti. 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 Kóla. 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 Lengra. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Súr. Súr. Höfuðborg. Höfuðborg. Munur. Munur. Reiðufé. Reiðufé. Hata. Hata. Körfubolti. Körfubolti. Kóla. Kóla. Lengra. Lengra. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Taka þátt. Taka þátt.